Welcome to the Leading Site News. Pardon, Milimen Kolom Singteron. Aprang sinangitum kadu kami phanta the Leading Site News nang kanang dunwer aparting girgedon phanta ni kinatum pardon no sipilo pardon. Non ni likido radak nalakhai korphon ni MSC constituency ke parlo cuki hola ahawat bersama radak ke pangtiklo arong langroya kung sido nili langroya kung ke ngalam thela pelo nang tum technology non radak pini ali racham kipi lapen pini pen iru ni aprang social media long among sa hangklong lapen hor ke chudu dah sa pasal tum khai gamong ka lalo Nilipians pillars batu patir pi pon sida phong lang pi Facebook ke paman pon long sida dikido asila bangso phong lang pi Facebook pi pon sida paman pon ma la reception committee ben mo litum chinki han ta do ponji la penana ng tum ke paman pon athe la pen komat pi silang tum han kerat tu sila poson kai ki ka pin lang ni tum pi pon pen arjulong pin lang phong lang pi Facebook ya bon ta pining la ningkan surili ra ko ra pho 2025 ningkan halo aprang sia phong lang tum ke paman pon aso birta alang tum ke la ke patir pi pon lam han kacing ki han ponji la pen kado ka besalam duara na panja semet the Leading Site News tengna pan kasini pan siwang lo kasi dil tum kacin ta mate budang te la ke semet ke chuki hala haban la ke kalioni alang roi posi ke undung ya anong ka chithang la pen ra tum kacini mon se ta miri tum la bangsu kalioni walang roi amen pen no na bang kanang tum ke phong lang pi man de phong lang so posi ke undung atum ke ki ir bon se ta alang roi theta na posi phong lang pi face pa men ir pon lo misla solang roi kungong se dolo asila dak pen nang an kijui kelang asondo ladak aju lo tang te kason lun gilun lun sepi lun sepo tu menonam thang plong atum ladak india karbiang long bong anong thang plong atum ke bang do lancho takalisi ladak la lang royak ku ngolong amasi ladak la lang kijui asondo pulang te rafting do telong pen lang chepar do cheka phan pen lang chepar do asong si prajang kijui me kelang do kelang ladak tu pilang pasti Halloween arah datum setami nang tumbang pen ada kadang nang tami lapen nang jui tami posi ditum The Leading Site News pen tu kado phanta pachini pon lapen kong dunga berita angton pen kilang ngai phan nang kiceng pen ki tama te longi Bye cho nàng con. Philippines pen semet la pang nang pifes ke aprang pen nabi pen nang selalu na prang se pong ge bilo la senan itu kopi koson ke mata pen senan itu na bang so face ke bipon masuk ke tak pen choro lo koise nagar jupon sipini dak pipia media tong wangle the Leading Site Karbi Anglong today engke malong news KK news ali tumbang kadoga we panami ke choro pajir lo asi non nang linangkar jolam mangala lo non first edition lang la bangke asila sontak taksi ako next mo hangthun padam tu jirpo nitum det pole klemi kali mo next akimia generation tum lake wang tami la tum han isia towar ke thokang si nitum basang deng mangi deng pon atau nang tumong itu thai bang teng botan ta dak masang ame pi peman pon di phan penang kisi kedang ali racham ki bipon do nasinang tum dai kisi kedang pon kenang tum jongjong akhia dam na pan tan kapek na tum hala poson kera pitu do na la bangke emethang akhia data dolo la pen il tum dak ni lipang bonglong non upcoming generation ba harta dodum ta me non leader tuman chingwai chingsai bensi mane iltum ni liblong ta isi chelang mesen adim ke mi dupi gitum lo chelang mesen adim koson si bang na patheng long pen mane itum ta paprang lun jima masi so chingwai soi masi itum me thangang bong pensi akam la cheklem ako inut bahini leader ilitum hana cherab dun do la pen hong pen tami jirpi tum nang ke cerap dun pensi pini la so program la ang den nang ke lil
Pendonan hangka digantung lah hello ladak ajo perlo la munit kedam ke bang la pen mithanga gari la pen ke bang atum do la se hala tuma phana na tum la kedam ke bang nang pusan ki endo mata labang ke nitum isi revenue plus lahai kipipine nitum tala kisi kedang do pot revenue mane nini pen ya ani silebang ar nini lebang etame gari hum pen paru hini ke endo gari ke thela bangke la pen gari so bangke pokep angke la pen dang ni bangke ing ko myong thongkem myong tadi thongkem bon thongkem Kante nona nana tum ladak nei pi along itu man puna rong hala kidun ki kan nang lo alira jam bi panang tum kapre kalun se pilun se pula pusan ke hang do mala pen kom ben pason ke hang do bote ko mama phana tum ke hang kom so putak ni the kon han kon oh ini ke 8 tarik lo tumi 8 tarik anong weta ili tumlong penangana singer basically tumla local nili ba singaran ke promote penangan li tumlong talent ke do singaran ke li tum chang lab lo non puna met pote non upcoming generation circulateron pi punon previn punon ason tak taxi do ulang li tumlong local singer tum tum han promote pon lo la pen li tumlong aman ke chi thang klong amen ke chi thang klong rok rak ta to perform lo chingbai ti sowang lo mendi sowang lo take to we 7 tarik nong we bang si perform lo si puthot nong we pulethot ta nong we bang bute ili tumlong entertainment part ruru rara la so entertainment num ta doji la pen band bang ke redeemer doji armor doji fort ferangki doji la pen ke ili tumlong la vocal singer mokha do kisuman hai singer mokha la merong kirong phar binong timum nong we masitong ni la chok la pen ke beleka jati beleka tribe assamese tribe penta inut bahini singer doji la pen adivasi tribe penta singer doji ako rengma tumta asi ini tum chingwa lo traditional sports bolo kisuman paklang ponji pialo sita me traditional sports ajak bostu ke nitum adim thik pon nodak la the dak arlong angse asi next time bang nitum upload lang pame po hala bang thik pon sita me pini bang ke nitum la takover doji angkela sono po check kaching doi doji o individual pen la kisuman dolang sports moka di dak a place lang pen hedi nitum ako labang mon update tu po tolong to meseno la so ko senanga juta athe isi program non ni tungi matha bangela so program mangke plan pathi pu imang daiman me amatsi nono bangke non tum council pen tum Karbi Anglong Autonomous Council pen tum sir Dr. Tuliram Long hang alang initiative na endon pick la pen gedang lok tum malong la forest department la tum tum initiative na ke endon thi pikan la pen do tulang tum malong tourism department la pen do tulang tum malong la jirpi jirpo tum na ke cherap dun thi pikan la so join si pini la so program tum dak ni lip angkang long che thenglong lo la bang ke non ma ke tum ke hai Dr. Tuliram tum Karbi Anglong Autonomous Council pen tum phan ekdom initiative na endon pick la so program phan la pendang lok jirpi jirpo la pendang lok ladak nilip leaders an tum pen cherap petsi la so program bang ke tum klempon cholo